Pertama, sama-sama geutanyoe pujoe Allah dan meuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Berikutnya, takzim penghormatan lôn tuan kepada gurée-gurée banmandum, pimpinan dayah, gurée majlis taklim, teungku keuchik, teungku imum, seluruh perangkat pemerintahan gampông, istimewa seluruh kaum mak, kaum ayah nyang bak malam nyoe ka tameusapat di sinoe dalam rangka taperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atas dasar undangan, mohon bak lôn tuan untuk hadir mengisi sedikit tausiah dan acara berupa tabahas ilmu yang diwarisi oleh Rasulullah. Karena warisan yang termulia apabila tanyoe warisi adalah ilmu dan agama. Dan yang paling beruntung taterima warisan adalah warisan ilmu dan agama. Karena Rasulullah neupeugah lam saboh hadis, "Hilaku ummati fi syai'aini." Binasa umatku dalam dua hal, dua perkara. Penyebab umat lôn binasa, hana seulamat, hana bahagia di dunia dan akhirat, lam dua boh hal. Pertama, tarkul ilmi, meninggalkan ilmu. Arti jih tidak mau menerima warisan ilmu yang diwarisi lé Rasulullah. Nyan penyebab utama binasa. Yang pertama. Sehingga bak siuroe Abi Hurairah neujak neutamong u keudè, neujak u keudè. Neukheun bak ureuëng nyang teungoh i keudè, "Hai peue lalo that inoe i keudè?" Ipai seumeujid teungoh geubagi-bagi warisan Rasulullah. Peue lalo inoe ka duek keudè? Ipat teungoh bagi-bagi warisan. Beurangkat tu mandum, plueng lé seumeujid. Iteurimong bagian. Trok keudeh nyang na geukalon ureuëng teungoh geubeuzikir keudroe di seumeujid. Lé nyan na saboh keulompok teuk, teungoh geubaca-baca Al-Qur'an, geuteungoh geumita iéleumé nyang na lam Al-Qur'an. Geujingok-jingok hana lé ureuëng bagi sapeue. Dudoe geuwoe, geuwoe tanyong bak Abu Hurairah, hana geuwoe bagi warisan sapeue. Hai nyan keuh nyan warisan Rasulullah. Ha, teungoh beuet mita iéleumé, teungoh ibadah, nyan keuh nyang geuwarisi lé Rasulullah. Nyang ureuëng nyan ureuëng teungoh teurimong warisan. Warisan termulia adalah warisan nyang tateurimong bak hamba Allah nyang paleng mulia, yaitu bak Nabi, yaitu ilmu. Jadi bak malam nyoe, tanyoe tapeugét majlis iéleumé, nyan keuh bagi warisan jih. Ha. Cuman meunyoe iéleumé watée tawarisi han kureueng jih. Meunyoe hareuta, meunyoe taweuek kureueng, meunyoe iéleumé, meunyoe taweuek-weuek hana kureueng jih. Taduek jai ureuëng weuek, nyan han kureueng ureuëng jok. Nanti lheueh tateurimong taweuek lom tawarisi ho laén lom. Nyan hana kureueng. Maka, seorang ayah, seorang ibu yang bijaksana lebih mengutamakan mewarisi ilmu dan agama kepada aneuk ketimbang geuwarisi harta. Karena yang menyelamatkan asoe rumoh tangga aneuk geutanyoe adalah tamulai warisi iéleumé. Nyan meunyoe beutôi-beutôi teuwariskan ilmu, nyan beutôi-beutôi nyan jeuet keu aneuk. Duek le geukeubah harta lé sidroe ureuëng chik keu aneuk, tapi nyang leubeh le ituwoe keu ureuëng keubah. Tuwoe, raseuki nyang ipajoh, blang nyang imu'u atau keubah lé ureuëng chik, keu blang sabe tinggai, keu ureuëng jok blang nyan, tuwoe. Kon tasaja tuwoe, tuwoe keudroe. Teutapi meunyoe ka lheueh tawariskan ilmu, nyan insya Allah beutôi-beutôi nyan jeuet keu aneuk geutanyoe, boh mantong taudeb, boh watée tamaté mantong aneuk tanyoe. Teutapi meunyoe warisan ileumé hana, insya Allah tuwoe keu ureuëng chik. Pakon watée hana ileumé, hana beuramal, hana ibadat, hana toe ngon Allah, jangankan imeudoá keu ureuëng chik, meukeudroe hana imeudoá. Jangankan ilakée amphon desya ureuëng chik, meudesya droe hana ilakée amphon. Rugoelah ureuëng chik korban segala-galanya. Mulai manyak saat bayi geusateuh beu-udeb mangat rayeuk. Sabab meunyoe hana geusateuh lé mak, aneuk manusia maté. Meunyoe aneuk manok hana ma, hana peue-peue. Ha. Ngon manok, bancéh tu'oh keumireuh keudroe. Aneuk ureuëng, meunyoe tapeuleueh lagée aneuk nok, nyan insya Allah maté pajoh tidong yôh. Hai tu'oh keumireuh keudroe, hai keu geutanyoe meunan. Ya kan? Ha. Jasa ibulah yang membuat anak itu jadi besar. Ha, geuseumanoe koh ukée, ha, geubi bu. Malah kasih sayang seorang ibu itu luar biasa. Tetapi meunyoe hana ileumé, malah dudoe jeuet keu peunyakét. Meunyoe hana tawarisi ileumé agama, ileumé akhlak, nyan aneuk nyan persis lagée tanyoe pula bak drien, bak binéh trah rumoh. Rayeuk ju dudoe muboh, watée rhot boh ju nampông rumoh rhot. Ha. Keunong ulée teuh, ateueh ulée teuh rhot. Jeuet susah ngon jih. Pakon salah pula. Meunan cit salah di dalam menyelamatkan dan membahagiakan isi rumah tangga. Maka konsep untuk selamat dunia dan akhirat, nyan keuh phon warisilah ilmu, warisilah agama. Tamulai deungon teuwariskan ileumé keu aneuk. Karena Allah neupeugah lam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureuëng nyang beriman, selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Tugas pemimpin rumoh tangga nyang paleng utama pakiban asoe rumoh tangga nyoe bék sampai jeuet keu peunghuni neuraka beuh. Beujeuet keu peunghuni syurga. Nyoe nyang tatanyong mandum tanyoe. Boh bak ureuëng agam, boh bak ureuëng inong. Tatanyong, na sayang keu aneuk, pulom ureuëng inong leupah sayang keu aneuk. Icutiek lé gob nyan leupah sakét até teuh. Diilanya aneuk geutanyoe lé gob sangat teusakiti teuh. Boh inoe meuseu. Nyan cicok aneuk sapo-sapo, cucok nyang paleng ubeut lam kawan. Ha, cok nyang paleng ubeut lam kawan, tapeudeh apui laju inoe, tatiek sapo-sapo aneuk keunan, siap. Neutem. Jeuet aneuk tanyoe tutong ngon apui? Saboh mantong, bèk mandum. Tatiek di lapui jeuet. Ha, kan? Man pakon rela teuh aneuk geutanyoe jeuet keu peunghuni neuraka? Na galak aneuk geutanyoe beujeuet keu peunghuni syeuruga? Alah. Malah, rak mandum ureueng chik hana siap geumaté lé meunyoe aneuk geuh mantong ubit-ubit. Pakri aneuk lôn? Peue pajoh, pat iduek, kiban naseb? Peue jih jeuet keu manusia nyang hina? Hana siap aneuk tanyoe udép meudeurita. Han saban lagèe aneuk gob. Hana siap. Hôi jak ikitub-kitub lé aneuk laén. Hana siap. Masa meunyoe nyan mantong han siap, pakon siap that aneuk jeuet keu asoe neuraka? Maka langkah penyelamatan pertama, pastikan fungsi orang tua wariskan ilmu kepada isi rumah tangga, kepada anak. Ilmé teuh, ilmé nyang neuwarisi lé Rasulullah. Apapun akan talakukan, asai warisan nyan beutrok bak jaroe jih. Karena Rasulullah neupeugah, "Binasa umat lôn dengan dua perkara. Pertama, membelakangi ilmu." Hana galak keu ilmu. Nyang keudua, binasa umat lôn peugah jam'il mal. Udép peusapat-peusapat harta. Lam ulèe mita eumpeuen saja-saja. Arti jih mengumpulkan harta, kerja mengumpulkan harta. Han rôh harta nyan meupakék bak jalan keubaikan. Peuleueh harta kon untuk fungsi lam hal keubaikan. Kiban cit untuk peuleumah-peuleumah bak ureueng hana na. Sehingga orientasi udép hanya harta-harta. Tergantung manusia sukses digantungkan diri bak harta. Seakan-akan nyang gasien nyoe hana fungsi udép, hina dan gagal. Ureueng meuiman kon meunan. Ureueng meuiman tetap melihat yang paling mulia dan paling kaya adalah yang paling takwa. Karena fungsi harta nyan sebatas nyawöng lam tuboh. Watèe ka maté, nyang ureueng kaya ngon ureueng gasien saban. Teuka trok lam uruek, pat beda ureueng kaya ngon ureueng gasien? Na beda? Ureueng kaya, ureueng gasien hana sapeue na, ureueng kaya teuka maté hana sapeue na lé. Pakon hana sapeue na? Ubena harta nyang na bak jaroe ureueng kaya, begitu teusuet nyawöng dari tuboh, lheueh mandum rhot keu milék waréh. Meunyoe na aneuk, ka keuh iwarisi lé aneuk. Meunyoe na peurumoh, iwarisi lé peurumoh. Atawa meunyoe ureueng inong meuninggai, tinggai lakoe, iwarisi lé lakoe ngon aneuk. Meunyoe hana aneuk, rhot keu waréh laén. Yang jelas, harta nyan hana tamiliki untuk selama-lama jih. Ci duek renungkan. Hék that tamita harta, uroe malam. Nyang jak u blang, jak u blang, pula padé koh padé, pula padé koh padé, hana piôh-piôh. Meulampôh lagèe nyan cit, nyang meukat ka keudè, tôb keudè, ka keudè, tôb keudè, hana geupiôh-piôh. Sehingga ka le geukeubah harta. Éh na, éh nyawöng lam tuboh. Teusuet nyawöng, lagèe hana lé nyawöng, meunan hana lé harta. Rumoh nyan kon 3 tahun ka meuninggai nyan beuh. Jeuet tajak bak ureueng meuninggai pun tatanyong biasa, "Pat rumoh almarhum?" "Na rumoh jameun." Rumoh Rukudé geuh. Nyan rumoh nyan kon lé rumoh almarhum, payah nyang beutôi tajaweueb, almarhum hana lé rumoh. Man keunan beurangkat geuduek-duek inan nyan. Teupeu rumoh nyan mo sewa. Kan nyoe nyan nyoe beurangkat rumoh nyan. Man pajan ka kon lé rumoh geuh nyan, engkau tem ninggai. Begitu meuninggai, nyan rumoh gob, ha. Oh, na bantai taéh nyan, nyan bantai-bantai nyan rhot keu waréh. Hana milék sapeue tanyoe lé. Na teuingat di meunan? Na teuingat? Nyang ata geutanyoe teuh. Hanya engkeuh nyang tapo lam uruek. Peue wakrek. Ha. Sampai brok ngon jaga phan. Nyang laén teuh ata geutanyoe. Teuh nyang ka tapaké bak jalan keubaikan. Watée tanyoe na tamu-u na padé, nyang jeuet keu ata geutanyoe nyang keu jakeuet nyang keu teuboh. Nyan ata geutanyoe untuk uroe akhirat. Ha, tinggai geurubah jih keu phala. Nyan nyang taroe teuh. Nyang laén hana teuntèe. Atau tacok tameuseudeukah. Atau tanafakah keu keuluwarga. Nyang geuyue lé Allah, nyan beurubah meunjadi milék geutanyoe dalam beuntuk pahala di uroe akhirat. Nyang laén nibak nyan hana teuntèe. Oh, nyang jeuet keu eumpeuen, keudeh lam WC. Nyang tapajoh. Teuk tapajoh. Nyan geupeujeuet dudoe. Keu ék kan? Adak beumeuhai that meunyoe ka tapajoh keu ék tijeuet. Na beda ureueng toh saté ngon ureueng toh cat. Na beda? Ureueng toh keu masén ngon ureueng toh sie na beda? Hana kan? Beda ék sie ngon ék peucah. Padé dah beda. Cini kalon. Nyoe peucah kan. Nyoe saté. Hana saban ni. Dia kan juga. Ya kan? Apa beda? Apa beda? Maka bukan. Peue jiôh that ingat, ya. Ya pasti jiôh that ingat, ingat kata kuku, ingat mungkin khen lom keudroe. Kan tak ada peugah ingat. Lepu ingat, tak ingat bak droe. Nyang berharga bak tanyoe adalah nyang jeuet keu amal keubaikan. Maka geupeugah lé Nabi, "Man mata faqad qamat qiyamatuhu." Siapa yang mati, maka sudah terjadilah kiamatnya. Arti jih kiamat reuloh donya nyoe. Ureueng maté hana lé donya gitu. Watèe ka maté hana lé donya. Bèk jangankan maté teusut nyawa, maté anggota mantong hana lé donya dia. Na donya ka gadôh. Watèe maté ngon mata, buta. Nyan na cahya lom dia. Seupôt ngon meucahya saban kan? Ya kan? Hai bak ureueng buta, hu lampu ngon hana hu lampu ka saban. Nyan ka kiamat saboh deh. Meunyoe klo tanyoe maté punyueng, hana fungsi. Na teu'oh suara lom, na teudeungoe sapeue. Nyan pih kiamat, ureueng maté sapeue hana lé fungsi. Tinggai roh geupuwoe u alam barzakh. Mata uroe hana lé, sapeue hana lé, rumoh hana lé, pakaian hana lé. Bajèe nyang na lam mari teuka maté na tasôk lom. Adak lagak that bajèe meunyoe ka jeuet keu mayat, ka keu manyèt, tari teuh lom. Han tari. Maka Allah neuutus rasul. Neujak peurunoe tanyoe bahwa dunia nyoe hanya seumeuntara. Geutanyoe akan tawoe bak Allah, akan berhadapan dengan neraka dan syurga pada saat jih, nyan pasti. Maka neujak bi ileumèe pakiban geutanyoe supaya keuhidupan nyang tanyoe jalani nyoe ipeutrok tanyoe syurga, bèk trok u neuraka. Itulah dimulai dengan ilmu. Ileumèe teuh geurumuskan lé ulama, ileumèe nyan adalah ileumèe fardhu ain. Teuh ileumèe fardhu ain, phôn ileumèe tauhid. Nyang keudua, ileumèe cara ibadat, ileumèe fikah, ileumèe haleue hareuem. Nyang keulhèe, ileumèe akhlak, beukheueh ileumèe tasawuf. Nyan beuglah peureulèe. Han sép agama nyoe tu'oh seumayang tok jih. Tu'oh seumayang nyan barô bagian dari peureulèe. Tapi tu'oh peureulèe kon cuma tu'oh seumayang. Akhlak beuna. Maka Nabi neuutus, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Lôn neuutus lé Allah untuk peuseumpurna akhlak. Han mungkin manusia berakhlak meunyoe hana iman lam dada dan hana gèt até, hana ileumèe tasawuf. Ileumèe nyang memperbaiki sifat-sifat buruk nyang na lam até. Karena meunyoe ureueng hana gèt akhlak, adak beupaih that geuibadat, teutap jeuet keu asoe neuraka. Ibadat ngon Allah paih. Ha, hai ileumèe tauhid ka glah, ka na iman lam dada. Akhlak hana gèt, teutap jeuet keu asoe neuraka. Man pajan manusia berakhlak? Apabila mampu memperbaiki sikap dan perilaku di dalam berhubungan antar sesama manusia. Akhlak ngon Allah ni masalah ibadat. Maka lam agama geuatô teuh keuwajiban-keuwajiban seorang sidroe pribadi ureueng Islam berhadapan dengan kerabat, ngon keluarga. Nyan na ileumèe akhlak. Aneuk harus berakhlak ngon ureueng chik. Nyan meuna ileumèe akhlak seorang anak ngon orang tua. Ureueng chik juga beuna akhlak keu aneuk. Kon ka baka ureueng chik jeuet seuwenang-wenang keu aneuk. Meuaneuk droe ku. Oh kon. Takheun aneuk geutanyoe karena geupeulahé bak geutanyoe, ya ubé buet Allah nyang ciptakan aneuk tanyoe lewat geutanyoe. Meuciptakan manusia lewat manusia, meukheun aneuk manusia. Tetapi hinan na akhlak. Pakiban keuwajiban orang tua terhadap anak. Teuh hak aneuk di ateueh ureueng chik, teuh hak ureueng chik ateueh aneuk. Nyan keuh ileumèe akhlak. Na haleue hareuem inan. Na kadang-kadang ayah berdosa karena salah. Salah mengelola anak. Ibu berdosa karena salah mengelola anak. Kon cuma aneuk berdosa karena salah ngon yah ngon ma. Nyan pih beuna ileumèe, nyan kheun ileumèe akhlak. Watèe meukawen, nyan ka na ileumèe akhlak meukawen. Teuh keuwajiban seorang suami, teuh keuwajiban seorang istri. Nyan pih beuna cit ileumèe. Uroe nyoe kira-kira lôn tanyong bak ureueng droe. Mandum-mandum tanyoe na sép ileumèe nyan? Ha. Aneuk hana ileumèe hadapi ureueng chik, ileumèe akhlak. Ureueng chik pih hana ileumèe hadapi aneuk. Suami hana ileumèe hadapi istri, istri pih hana ileumèe hadapi suami. Ileumèe akhlak. Baik halal haram atau sunat dan makruh. Pakiban talanjutkan akhlak nyang geuyue lé Rasulullah apabila hana ileumèe. Óh lheueh nyan na karabat, na hubungan karabat, na adoe, na aduen. Nyan na ileumèe di lam Islam. Pakiban posisi nyang leubeh tuha, pakiban posisi nyang leubeh keucil. Nyan na idéh hak-hak karabat. Nyan pih beuna ileumèe, mangat geutu'oh berakhlak dalam hubungan karabat. Óh lheueh nyan na ureueng geunireng rumoh geukheun jiran. Nyan jiran nyan han jeuet seuwena-wena gitu. Karena singoh uroe akhirat juga, nyang paleng phon mumat, tuntut meununtut juga, nyang keu jiran. Uroe akhirat singoh. Pakon ndak menjaga hak-hak jiran. Meunan cit, jiran nyan kadang-kadang na ureueng Islam, na kon Islam. Walaupun kon Islam, payah jaga hak jiran, beuna ileumèe cit. Óh lheueh nyan kadang-kadang jiran kon, syedara kon, tapi sama-sama Islam. Nyan na keuwajiban cit. Nyan, hubungan Islam, hubungan seagama. Nyan ileumèe-ileumèe nyan mandum nyang ka gadôh uroe nyoe. Akhirnya Muslim ndak tahu Islam. Sehingga watèe kalon ureueng Islam, teuntang Islam hana gèt sagai. Brôk that Islam. Padahai kon Islam nyang brôk, ureueng Islam hana geumeu-Islam. Pakon hana meu-Islam? Karena gagal ilmu. Maka, pemimpin rumoh tangga dalam rangka geupeuseulamat asoe rumoh tangga dari neuraka, wajéb phon peutrok ileumèe lam rumoh tangga nyan. Soe peurunoe ileumèe? Keupala rumoh tangga. Soe keupala rumoh tangga? Soe? Meunyoe istri geukheun suami. Meunyoe aneuk orang tu, nyan keupala rumoh tangga. Peurumoh hana ileumèe, nyan lakoe wajéb peurunoe ileumèe nyang wajéb. Lagèe wajéb geujak mita nafakah geupuwoe rumoh, meunyoe hana, meunan wajéb geujak mita ileumèe geupuwoe rumoh. Nyoe meunan. Nyoe. Na peureunah neulakèe ileumèe bak abu-abu. Ilôn peubreuh sabé péng, sabé-sabé ileumèe teuh. Na meunan? Nyoe ilôn na ka meudarah, ka leubeh han koh deh pih nyoe. Ka leubeh 15 uroe darah nyoe putra abu. Nyan payah geujaweueb lé abu jih. Nyan payah geujaweueb. Meukah nyang na darah hana muphom droe, kuteuk. Han jeuet jaweueb meunan. Han jeuet jaweueb meunan. Nyoe, nyoe, nyoe men. Nyoe, nyoe, nyoe watèe nyoe hareuem seumayang. Nyoe, nyoe ka wajéb seumayang. Nyan beuna ileumèe. Kan teu'oh manök tok. Meunyoe manök tok, pat peue ileumèe tadi, meumanök pih jeuet. Nyoe kan? Kaméng dum manök. Manusia itu beda. Karena meunyoe binatang, ijih hana nuraka ikeue, hana syeuruga ikeue, hana kuburan alam barzakh, hana geutanyong lé malaikat. Tapi manusia bermasalah ke depan. Antum khuliqtum lil abad. Kamu manusia diciptakan untuk selama-lamanya. Bukan hanya diciptakan untuk dunia yang tugas cari makan. Nyoe nyang peureulèe. Óh lheueh nyan keu aneuk wajéb geupeurunoe lé ureueng chik. Dan gurèe aneuk, yah mai. Cuman untuk aneuk miet nyang paleng efektif keu gurèe mak. Maka peureulée lah sidroe mak beuna ileumé untuk warisi keu aneuk. Jahé aneuk meudaleh keu mak, keu yah pulo. Maka jameun masa Rasulullah hana sikula. Beupesantren pih tan, nyang na seumeujid, nyan rumoh beutôi-beutôi. Nyan kheueh rumoh nyan sikula. Gurée peurumoh lakoe, gurée aneuk ma, yah ngon ma. Malém dum ureueng. Jak meugurée bak Nabi. Geujak bak masjid, bak majlis taklim. Itanyoe meunyoe sikula leupah jai. Taeu sikula, ka ijak sikula, ka 12 boh glah. Watée taeu meukeurôi hana glah. Nya kan? Ha, SD padum boh glah? Nah, SMP? SMA? Lhée. Padum boh ka? 12. Teuntée ka padum boh glah ka? 12 boh glah. Keudroe geuh glah. Nyang kan glah gob meukeurôi hana glah. Lam Islam hana lé jipeureulée. Peuet boh glah sagai peureulée. Nyoe kana peuet boh glah nyan ka beureh. Phon glah keudroe. Liang glah keu gob. Hai kana tem kawé, kana peurumoh glah keu peurumoh. Tina aneuk glah peurumoh keu aneuk. Tina cara glah keu cara. Nyang keulhée glah keu donya. Nyang keupeuet glah keu akhirat. Nyan ka beureh. Peuet boh glah sagai. Na dua boh glah ka gét cit, lé glah keudroe, glah keu gob. Nyoe nyang masalah meukeurôi han glah. Aleuh tapeurunoe ka 12 boh glah, nyang inong meukeupeurumoh hanjeuet. Watée meukawen ngon jih sakét ulée lakoe. Lagée keurugong gunong tujoh. Hana meuhom pun, pakon bang nyang israpa di rumoh. Hana meuhom. Eng, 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 tebi, tebi. Meunan si i peurumoh deh inong. Inong. Waktu meukawen agam nyan ka hana meuhom lé teulah meukawen. Lé pajai. Pakon ijih pih hana glah meukeulakoe pih. Ijai glah ka 12 boh glah meukeulakoe hanjeuet lom. Habéh deuk aneuk gob tu. Habéh meulaya aneuk gob tu. Ha. Pakon hana soe didik beutôi. Bahagia gohlom kawin sagai. Ya, gohlom kawin. Ya. Mantong teungoh abang adik nyang tiawai kan. Kaulah ini, kaulah itu. Kaulah segala-galanya nyang tiawai gohlom. Watée ka lheueh, ka ipeugah teulah aku meukawen ngon nyan. Watée tapeuriksa soe salah, mandua salah. Mandua salah. Hai nyoe tatanyong bak lakoe, ipeugah salah peurumoh. Tatanyong salah peurumoh, ipeugah salah lakoe. Teugeu pakon lakoe geupoh-poh ku sabe. Teupeu sabe. Dudoe kajak lapor polisi peugah. Lapor polisi sabab uroe nyoe asai na kekerasan lapor polisi ya drop. Kok cat ureueng nyoe. Mai ureueng agam kadang-kadang geuh nyan saya sakét até tu. Irapang sabe-sabe ikheun nyoe ikheun jéh. Geuh nyan nyang na kekuatan sira tanyan ju upu deh ju yue tu. Ka. Meunyoe radeh deh taloe. Hai geupeutupat, dudoe geupeutupat jeuet meumpha. Ka meumasalah. Watée lheueh meumasalah, ladôm ka teumaleuek. Nyang inong pih neutaleuek ku keudeh. Nyang agam pih meunan padit. Neutaleuek lhée ju, siribée kutaleuek ju. Tiga seu-uem na beudigée, hai saba tan. Ban lheueh teumaleuek ka gawé-wé ka geuéh meurasa, ideh dudoe ka sadar keudroe. Ya tutoe-tutoe ka geuh lom, ada keu hai abang, adik lom, ka macam dum, ka puléh beungéh heu. Makin cara ka lheueh teutaleuek lé. Peutamong keudeh lom. Nyoe awai, saban-saban han tem. Lhèe ka lakèe ikèt pih 1000. Nyoe dudoe nyoe ka lhèe pagi. Payah tapeucina buta, cina buta pih jeuet sit. Ya, meunakan haji beutitôk pih ngon soe laén, dudoe cina-cina buta ka jeuet. Lheueh teumaleuek, dudoe ka teumaleuek lom. Lheueh kamoe nasihat ka teumaleuek lom. Nyan di kamoe kok pengalaman di kamoe teungku. Sabab até kamoe teungku rencana di seumeubeuet kan. Seumeubeuet keudroe. Dudoe ureueng paké trok di bak teungku. Ka trok di bak teungku. I teungku nyan kadang-kadang droe masalah gob payah beuteupat. Hai droe teungoh taklid, gob payah tapeuseungab kadang. Hai kayue peuseungab droe. Macam keujadian, tapi teunyata watèe tapeuriksa, kon miskin harta utama jih, tapi miskin iman, miskin akhlak, miskin ileumèe. Sehingga han tatu'oh peutupat. Asai ka han sesuai ngon selera, salah aju. Hai peugah pane na agama hanjeuet meunan, hana agama-agama inoe. Peue agama-agama inoe. Keuleubeh hana mau peutupat. Mandum akibat kegagalan ilmu dan kegagalan akhlak. Akhirnya, baiti nari, rumah tanggaku nerakaku. Meunyoe phon, seakan-akan dunia milik berdua, baru gohlom. Nyan jaga meunyoe jameun, nyoe gohlom manoe han meurumpok ngon abang. Ya abang pih nyoe gohlom gleh geuh hana meurumpok ngon adé. Até dudoe meukeuluthong meunan hana meupeureumeun bilék. Padahai nyang geuyue jaga watèe ka lheueh singoh nyan na atoran lam agama. Ya kan? Meunyoe japeuen piléh keudeh keuneuk meurumpok ngon abang bajèe nyang paleng barô lam kawan. Dudoe kan, rok ka 3 minggu hana meurah. Ya, itu kan keuneuk lagèe seudeukah meunitik. Haba kan ka jeuet keu lakoe, barô peulagak droe dan teubiet luwa. Nyang barô manoe-manoe. Ya, gawe ya, ine ya. Dudoe meudeuh teuk nyang laén leubeh gèt lom. Meunyoe geuamal lagèe konsep agama seubeuna jih, di situlah ketenangan dan kebahagiaan. Nyan yue beu buet. Uroe nyoe seumaken le. Nyan data bak keumeunang uroe nyoe. Nyan macam ka dulu. Seumaken uroe nyoe seumaken le. Alasan han sép nafakah. Watèe tapeuriksa keu nafakah han sép, ileumèe han sép. Iman han sép. Meumasalah teuh han sép nafakah. Boh pane sép teuma. Karena tamak, gadoh beusaban-saban droe ngon gob. Ié ureueng agam na peurumoh geuh, gadoh bandeng-bandeng peurumoh geuh nyan ngon peurumoh gob, ya keuh peurumoh geuh nyan. Sabé deuh kureueng peurumoh droe geuh. Iya inong pih lagèe nyan cit. Geu lakoe gob nyang leubeh mak nyan, sabé keucewa keu lakoe droe geuh. Keu geu leubeh wiyueb. Keu geu wiyueb. Ié ureueng hana hawa keudeh beuna lakoe. Ié geuh nyan nyang kana geuyue taleuek droe. Di tajok ureueng nyang hana meusaboh geutueng aju. Nyan hantu iron jok kulong keudeh, lok ka kopreh-preh ka beureukan ka, yak beuh-beuh lakoe. Teujadi kasus nyang ubé buet karena akhlak, ileumèe. Nyan hubungan lam rumoh tangga. Nyan na ileumèe mandum. Maka sidroe ureueng nyang status lajang, meunyoe ka tamong lam rumoh tangga, wajéb mita ileumèe, wajéb lam rumoh tangga. Meudosa meunyoe hana bri ileumèe. Hana mita ileumèe, dosa. Sidroe ureueng inong ka geumeukawen ka jeuet keu peurumoh, nyan keuwajiban seorang istri wajéb cari tahu. Ileumèe-ileumèe peue-peue keuwajiban sidroe peurumoh. Lakoe wajéb peurunoe meuhana mampu. Sidroe ureueng agam ka jeuet keu lakoe. Nyan wajéb beuna ileumèe peue keuwajéban seorang suami, bagaimana etika seorang istri, seorang suami dan peue tugaih seorang suami. Nyan wajéb. Na meunan tanyoe nyoe. Teuca ureueng meukawen, ilôn reuncana lôn neuk meukawen. Na geukheun lé mak, "Hai GAM, meunyoe ka keuneuk meukawen, ka mita ileumèe agama teuntang rumah tangga. Ileumèe hak-hak dan keuwajéban seorang suami." Watèe aneuk inong geukeuneuk peukawen, nyan wajéb yah atau mak geupeurunoe aneuk inong nyan teuntang ileumèe keuwajéban seorang istri dalam rumah tangga Islam. Wajéb peurunoe. Na meunan tanyoe uroe nyoe. Watèe tapeukawen phon, meunyoe lakoe peue phon tadayang. Na ileumèe. Nyoe nyan tadayang. Itu'oh keuwajéban sidroe suami nyang baik. Nyoe nyan tadayang. Pat peue sintanyong? Pat keureuja. Eumpeuen laju ulèe-ulèe teuh, eumpeuen. Leupah meuteue tai teuh. Nyang inong nyan cit. Nyang peurunoe deh, hana. Nyang wajéb peurunoe. Nyang bèk neupeugah, "Ih, itu tu bukan peugah, saya nyang mantong nyang na teungku, teungku laén hana geupeugah." Pun boleh laén, mun tanyong, tanyong peugah. Nyang keu kamoe-kamoe teungku payah peubeuet ata nyan. Payah peubeuet jih. Nyan meunyoe tapeubeuet ureueng inong, nyan tateupeue nyang peurumoh. Nyan ileumèe peurumoh payah peubeuet. Oh, nyan ya agam jih lakoe, nyan peubeuet lakoe supaya jadi suami nyang baik. Óh lheueh nyan, tanyoe na jiran. Nyan na ileumèe hak jiran, nyan wajéb sempurna. Man meusti tapeugöt acara trép-trép sigoe lagèe nyoe tapeugöt. Até tabeuet mandum. Droeneuh mita ileumèe agama na, bak dakwah ka mita ileumèe agama. Man pajan tapeugah? Meuseubiet tapeugah tipu mantong. Hak-hak suami. Nyan keu tapeugah luwah that pih. Poleh baru habéh. Eh, nyoe. Ha, bèk dapat beungeut-beungeut lôn. Ha. Ada lôn peugah inoe, nyoe. Karena buet atas kebaikan, ha, hana teunaga nyang teupeubuet nyang gét-gét. Meunyoe nyang buet hana-hana gét, nyan ubena bri watèe. Maksud pakat bahai ileumèe, nyan padit trép taduek. Soe gét, soe trép taduek tamupat ngon tabahai ileumèe. Hana tathèe tuboh nyang tamupat, leumak lam tuleueng teuh, lam punyueng leumak tapeugah brok woe kan. Tabahai ju ya. Ya leupah mangat. Meuseupaneuk ureueng peugah taulang lom, keuh that ureueng peugah cit ulang lom. Nyoe beuet teungeut laju. Na ureueng, lagèe nyan sihai tem teungeut, watèe tapeubeuet, kok bagah teungeut. Tajok Quran langsung laju. Hana meuné, rekam dah ulèe laju. Ha, he, ha, he, bah teungeut laju. Karena hana sesuai ngon nafsu. Maka bak malam nyoe, nyoe tabeuet bacut hak jiran. Jeuet, tabahai bacut hak jiran, keu gambaran. Tanyoe na ureueng geuliléng rumoh teuh. Nyang geupeugah jiran 40 boh kiri kanan, muka depan itu jiran. Pakriban tanyoe berakhlak nyang neupeurunoe lé Rasulullah di dalam berhubungan dengan jiran. Taeu tanyoe na lagèe nyan. Neutem deungoe mantong. Ka na deungoe. Kadang ka teuingat ngon rumoh. Lé yue jak lôn keunoe lôn na woe nyan singoh ada ni jak lé. Nanti tawoe sama-sama tawoe rumoh, ilôn na silôn rumoh tu. Kan mantong na rumoh. Pike ayah nyan, ayah dia aneuk woe telat-telat lam peureudée sikée gai. Hana. Jadi na di rumoh. Ha? Nyan deungoe ilée beugöt, mangat geuakai ju. Nyan lheueh nyoe beumeuri ju geuakai, hana brat mubacut beda. Tayue lé gob ku gobnyan ka mulai geuakai, han saban geuh uroe nyan pajan lé pengajian malam nyan. Nyan ka hana laba tapeugah malam nyoe, meuri geuakai. Ha. Nyoe peugah bacut. Nya. Tentang hak jiran. Bismillahirrahmanirrahim. Deungoe beugöt. Nyoe sampai maté peureulée ileumèe nyoe. I'lam annal jiwar yaqtadi haqqan wara'a ma taqtadihi ukhuwatul Islam. Beutateupeue lé gata, jiran tanyoe nyoe na hak, artinya keuwajiban tanyoe di ateueh jiran nyan. Di ateueh hak seuagama. Ateueh nama saboh agama nyoe na aturan nyan. Na keuwajiban-keuwajiban ateueh nama seuagama. Teutapi jiran na hak meuleubèhi nyan lom ateueh nama jiran. Ha. Karena geupeugah, jiran na lhèe macam. Jiran na satu hak, hak jiran. Na jiran dua boh hak, na jiran lhèe boh hak. Karena teutangga geutanyoe, meunyoe teutangga geutanyoe lheueh nyan hubungan karabat, nyan geutanyoe na hak jiran, hak Islam dan hak karabat. Ha. Meusé tanyoe geuniréng rumoh, di rumoh geuniréng tanyoe aduen teuh. Nyan ngon gobnyan na keuwajiban ateueh nama jiran. Óh lheueh nyan na keuwajiban karena gobnyan sama-sama Islam, keuwajiban ateueh nama seuagama. Óh lheueh nyan karena gobnyan hubungan rahim, hubungan karabat, na keuwajiban hubungan rahim. Nyan lhèe boh ileumèe nyan beuna lagèe. Meunyoe hana, takot meudosa hana tateupeue. Peue-peue keuwajiban dalam hubungan karabat? Peue-peue keuwajiban dalam hubungan jiran? Peue-peue keuwajiban dalam hubungan ateueh nama seuagama? Ha. Nyan geupeuthèe bak tanyoe. Meupeue-peue teuma hana teumé peugah malam nyoe. Sikureueng-kureueng meunoe ka tateupeue hana tateupeue. Nyang ka jeuet. Watèe ka tateupeue hana tateupeue, insya Allah akan na harapan keu tateupeue. Pakon ureueng nyang teupeue nyan dimulai geuteupeue hana geuteupeue. Ureueng han geuteupeue sapeue karena hana geuteupeue, hana geuteupeue. Itanyoe malam nyoe sikureueng-kureueng ka malém. Pakon malém? Ka tateupeue. Peue tateupeue? Ka tateupeue hana tateupeue. Nyan ka malém ureueng hana jahé meurakab lé. Ikei ka kuteupeue, phon teupeue. Ka kuteupeue, hana kuteupeue. Nyan ka jeuet. Nyang hék teuh lheueh hana muphom, hana muphom, hana muphom. Lheueh ngeut hana muphom ngeut. Ye, ye, susah. Nyan leupah teuko hék teupubat. Lagèe ureueng pungo, hana geuteupeue ureueng pungo kan? Sabab hék jih jahé meurakab nyoe. Bagian dari pungo. Kon pungo biet-biet. Meunyoe pungo biet-biet, hana geupusok bajèe kan? Nyoe gen pungo teupusok bajèe lega. Pui pungo. Pakon pungo? Hana geuteupeue, hana geuteupeue. Cit ureueng pungo na jak rumoh sakét. Jak mubat. Iro ka pungo, pai ku jak rumoh sakét. Kok mubat? Ya, ada, ya. Nyan meunyoe ka geuteupeue jak rumoh sakét, nyan tanda ka puléh pungo ureueng. Meunyoe ureueng jahé meurakab, nyan han geuteupeue jak mita ileumèe. Tapeugah pengajian malam-malam nyoe hana trok ureueng nyan. Nyoe nyang ka trok-trok keunoe, lôn kira aju nyoe ka puléh-puléh nyoe. Han geuteupeue jak keudroe rumoh sakét, ka puléh pungo, hana pungo lé. Han trok bak majlis taklim, han trok bak acara. Nyoe ka trok-trok lôn kira ju nyang ka gét-gét, cuman droeneuh meunoe. Nyoe kira-kira droe-droe nyang ka puléh pungo, neutulông peupuléh pungo nyang gohlom-gohlom puléh. Ngon ayah hana meurumpok. Cara nyang peupuléh, mé ureueng nyan u rumoh sakét. Toh rumoh sakét, bak majlis taklim, tapakat. Bak beuet, ya, pakat. Nyan singoh, meunyoe roh geujak keu ka puléh geuh, nyan hana geuteupat peuduek jasa geutanyoe. Terima kasih, beuh. Peureuséh lagèe ureueng pungo, nyoe watèe teungoh pungo, geutamé u rumoh sakét nyan geutrom lé. Tapi watèe puléh, pasti terima kasih. Untông na droeneuh mé u rumoh sakét, maka bak hana puléh pungo droe. Meunan cit ureueng watèe tapeubeuet, watèe ka geutem beuet nyan terima kasih. Nyoe hana geubeuet nyan geulakèe trom teuh. Ka beuet kah jeuet timoh peunyi lam punggong keuh. Nyang keuh meunan-meunan geujaweueb watèe tapakat. Nyan teunang mantong takira ju hana wara. Bèk beungèh teuh tanyoe. Watèe ureueng pungo keu tanyoe nyan, tanyoe pih beungèh teuh keu ureueng pungo nyan. Nyan santeuk pungo. Geujih hana beungèh teuh, wajar jih hana puléh ilong. Insya Allah teuh puléh hana meunan nari. Nyang ban. Oleh nyan jiran nyang dua boh hak, artinya jiran nyan ureueng Islam, lheueh nyan gobnyan jiran, kon karabat. Hana hubungan darah ngon ureueng nyang rumoh, tapi gobnyan ureueng Islam. Nyan na keuwajiban sebagai hubungan sesama agama, oleh nyan gobnyan jiran. Na sayang jiran saboh hak, teuh gobnyan ureueng kafé, tapi gini rumoh nyan. Musyrik, kon ureueng Islam. Nyan na, meunyoe geutanyoe ka jeuet keu jiran, hanjeuet meuilée-ilée até. Karena nyan jiran. Ha. Sehingga peugah teuk na jiran saboh hak teuh, yaitu jiran nyang non muslim. Kon ureueng Islam. Sehingga geupeugah teuk, "Fanzur kaifa asbata lil musyrik haqqan bi mujarradil jiran." Ha. Pakiban lam agama geutanyoe, bahwa di saat ka jeuet keu jiran, tanyoe harus na keuwajiban-keuwajiban untuk lakukan kebaikan, walaupun nyan kon ureueng Islam. Tapi jeuet keu jiran. Maka ureueng Islam nyoe ubé buet, kok geuh akai. Ha, meunyoe brok akai, nyan hai ureueng Islam, ureueng Islam sih. Tapi Islam kon lagèe nyan. Beda antara Islam dengan Muslim. Jameun ureueng kafé tamong Islam. Watèe muprang-muprang ureueng Islam jameun, na geureubah jeuet keu tawanan prang. Tawanan prang jih hana meuiman. Tinggai ju lam kalongan ureueng Islam, watèe kalon leupah gét-gét akai ureueng Islam. Udép sabé keudroe-droe geuleupah gét-gét, dikalon peurilaku ureueng Islam leupah gét, teutarik dudoe tamong Islam kareuna nyan. Tapi uroe nyoe hana eu Islam kon kareuna Islam, kareuna ikalon akai ureueng Islam. Nyan ban ureueng Islam. Nyang peubuet ureueng Islam tidak tahu Islam. Ha, han sép ileumèe Islam. Ha. Sehingga Nabi neupeugah, "Sabé-sabé neuwasiet lôn lé Jibril deungon jiran, sehingga lôn pike jiran nyoe na hak teurimong warisan." Artinya Jibril sabé buat Nabi beugét-gét ngon jiran, jaga beugét-gét, bèk meucukheng ngon jiran. Beubeurlaku baik. Ha. Sehingga neupeugah lé Nabi, wa qala alaihi salam, "Awwalu khasmaini yaumal qiyamah jarani." Ha, dua droe ureueng nyang paleng awai singoh geupeutupat ureueng nyang beurmasalah adalah ngon jiran. Ha. Singoh nyan lé peutupat. Jiran phon nyang tuntut hak, gobnyan na hak lôn jameun, hana geutunaikan. Ha. Teuh antara laén hak awak. Nyoe buah Nabi, "Idza anta ramaita kalba jarika faqad azaitahu." Meunyoe gata tarhom asèe jiran teuh. Ureueng geudiri rumoh tetangga geutanyoe na asèe, tageulawa asèe geuh nyan. Nyan menyakiti jiran, tuntut ngon ureueng jiran. Asèe, pulang manok. Ata geulawa manok jiran pih ka patah aki. Ata geulawa kaméng. Nyan menyakiti. Atau kon meunan tanyoe takirém manok tanyoe u rumoh gob. Nyan menyakiti cit. Tanyoe tapeulara manok, tajak toh ék tadi. Ya, tapeulara kaméng, dudoe tajak pajoh makanan lam tanaman lam lampôh gob. Itu menyakiti jiran. Nyan teungoh bayeue uroe akhirat. Hana meucéh droe teuh tajak lheuet, tajak lheuet tanaman gob, kaméng takirém. Tanyoe lé kaméng nyan hai ka jih nyang meurampok keudroe, uroe malam jak-jak keudroe, tanyoe bos. Ya, bos, bos peurampok. Bôh aneuk buah lumo teuh, kaméng teuh, jak pajoh ngon mamplam gob, jak pajoh nyan. Nyan bayeue nyan nyoe uroe akhirat. Meunyoe hana tabayeue inoe donya. Meunyoe ureueng Islam, geuamai Islam, han teujadi lagèe nyan. Hana mengganggu jiran, malah menguntungkan. Nyan teupeugah nyan lé, hana habéh teupeugah, teupeugah ladôm-ladôm, nyang penting-penting. Nah, nyoe peugah. Wa yurwa anna rajulan jaa ila Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu. Diriwayatkan bahwa seorang laki-laki datang kepada Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu. Faqala lahu. Jadi na sidroe ureueng geujak bak Ibni Mas'ud. Ibni Mas'ud nyan sahabat dekat Rasulullah. Peue geupeugah bak Ibni Mas'ud, "Inna li jaran yu'azini wa yastamani, wa yastaminu, wa yastamuni, wa yadhiqu alayya." Hai Ibnu Mas'ud, ilôn na teutangga, na teutangga, akai geuh. Habéh geuseuek-seuek droe ku. Kheun-kheun keudroe sabé. Nyan geupeugah lagèe nyan. Óh lheueh nyan, "Wa yadhiqu alayya, yu'adzini, menyakitiku, wa yadhiqu alayya." Ipeuseupit lôn. Nyan na rauh nyan ipeuseupit rauh hanjeuet tajak pih. Hai peuluwa. Nyan peue peugah? Faqala izhab. Ha, maka berkata ia, "Izhab." Hai, bèk kamoe mengadu-mengadu keunoe. "In huwa asallah fika, fa atillaha fihi." Meunyoe jih maksiet keu Allah di saat berhadapan ngon kah, ikah bèk ka maksiet keu Allah berhadapan ngon jih. Ka brôk jih, bèk brôk kah. Nyan geunasehat. Nyan akai tanyoe ngon jiran. Jiran na geuakai malu? Hana. Nyan watèe brôk akai jiran, itanyoe bèk tapeusabé pu. Meunyoe jih dimaksiet, meudok ipeubuet dosa ngon Allah, disakiti geutanyoe, itanyoe bèk tabala. Tapeusabé pu ngon jih, ka jih imaksiet keu Allah dalam berhadapan berurusan ngon tanyoe, tanyoe teutap tataat keu Allah berurusan ngon jiran. Ka kriet jih, bèk kriet geutanyoe. Ka brôk akai jih, beugöt geutanyoe. Nyan teumasok hak jiran. Itanyoe meuhak, tagob mantong teutuntut. Hana droe teubeugöt. Nyan nyang penting. Nyan akhlak. Lheueh nyan na ureueng lom. Jak bak Rasulullah geutanyong, "Hai, na sidroe ureueng inong teutangga lôn, ipuasa watèe uroe, watèe malam diibadat. Tetapi selalu jih menyakiti jiran. Tutoe jih membuat tetangga hana tenang, terganggu." Peue neujaweueb lé Nabi, "Hiya finnar, nyan jih asoe neuraka." Ibadat jeuet. Paih jeuet ibadat, tapi ngon teutangga menyakiti. Nyan jeuet keu asoe neuraka, pakon hana akhlak. Maka geupeugah bahaya dosa rayeuk that meunyoe hana akhlak. Tapi meunyoe na akhlak, leupah rayeuk, rayeuk pahala. Maka ureueng kureueng-kureueng ibadat, tapi gèt akhlak, geuh tamong syeuruga. Le ibadat akai brôk tamong neuraka, karena pahala nyang paleng geuhon singoh uroe kiamat adalah akhlak nyang baik. Nyoe na keujadian lom. Peugah lé Nabi, wa qala alaihi salam, "Al-yumnu wasyu'um fil mar'ah wal maskan." Ha, peugah nyang maksud jih, rumoh, teumpat tinggai, na teumpat tinggai nyang gét, na teumpat tinggai nyang brôk. Ureueng inong pih na ureueng inong nyang gét, na ureueng inong nyang brôk. Nyoe teuka peugah keudroe nanti, lakèe meu'ah. Tapeugah lagèe gata. Karena ureueng inong na ureueng inong nyang gét, na ureueng inong nyang brôk. Ya ureueng inong menyenangkan, na ureueng inong menyusahkan. Rumoh meunan cit na nyang menyenangkan, na nyang hana menyenang rumoh. Teuh nyoe geuneuk peugah. Nyoe peugah Nabi, keu na yah peugah. Peugah Nabi, wal farsu meunan cit kendaraan. Nyoe jameun kendaraan guda. Na guda gét, na guda hana gét. Na guda nyang menyenangkan, kendaraan nyang menyenangkan, na kendaraan nyang hana menyenangkan. Ha. Geupeugah teuh perempuan nyang menyenangkan, nyang baik, bak nyoe bak ureueng inong. Nyan lé na roh tanyoe. Fayumnul mar'ati khifatu mahriha. Ya, nyang menyenangkan bak ureueng inong phon ilèe, murah jeulamé. Ya, bèk meuhai-meuhai that. Ulôn meuh ka meuhai uroe nyoe, keu that jra. Ha. Hai, bupu meuhai-meuhai that teuma. Meunyoe singoh até hana ka ada jeulamé-jeulamé, geulakèe mutang lom. Ma dak nik-nik meunyoe kaya ka geubloe sigoe peurumoh geuh. Ya kan? Ha, jadi peugah nyan sisi baik bak ureueng inong peue jeulamé. Wa yusri nikahiha, dan mudah pernikahan, hana sulit. Hana lé that syarat, ha. Syarat nyoe syarat jih leupah peue. Ha. Nyang keulhèe, wa husnu khuluqiha, gèt akhlak, gèt akhlak. Nyan perempuan yang menyenangkan. Mulai phon mangat murah jeulamé, óh lheueh nyan gampang bak meunikah, hana jra that, óh lheueh nyan gèt akhlak. Karena gèt akhlak nyoe itu sumber kebahagiaan. Ka. Wa syu'umuha, sisi brôk dah, sisi brôk ureueng inong. Ghala'u mahriha, meuhai jeulamé. Óh lheueh nyan sulit nikah, óh lheueh nyan brôk akhlak, lawan dah bunoe kon. Nyoe untuk teumpat, teuh teumpat nyang gèt, rumoh teumpat tinggai. Nyoe ka tamita teumpat tinggai nyang baik. Teuh teumpat tinggai nyang baik, menyenangkan. Peugah teuh, wa yumnul maskan si'atuhu. Rumoh nyang menyenangkan teumpat tinggai beuluwah lé rumoh, bèk sempit that, bèk pagi-pagi. Ya, makanya kan. Yang kedua, rumoh nyang baik, teumpat tinggai nyang baik, wa husnu jiwari ahli. Gèt jiran tetangga. Lagak that rumoh, tapi tetangga hana gèt, nyan lagèe lam nuraka taduek. Hana teunang karena tetangga. Nyoe tetangga gèt akai, nyan nyaman bak rumoh nyan. Keu jeuet tamita rumoh, tabloe-bloe rumoh, keu ta-eu gèt tok, nyan tetangga kiban. Karena hai taduek di rumoh. Pakon tetangga menyakiti. Hana menyenangkan, hana nyaman tanyoe inan. Karena hana gèt tetangga. Jadi, han sép ngon luwah rumoh ngon lagak. Payah pareksa lingkungan. Meunyoe brôk lingkungan, rusak. Rusak pikiran teuh, hana teunang teuh. Hai dalam na hasé, tapi teubi reu'u teuh. Pakon até teuh sakét teuh-teubi. Pakon sakét, tetangga brôk that akai. Hai na brôk teuh geudeh uleue ngon tanyoe iboh. Nyan keuh meunan-meunan buet. Ipeulara manok habéh itoh ék ateueh rumoh udeb. Lheueh nyan pulo. Dan brôk rumoh peucit rumoh, brôk jiran ahli jih. Lheueh nyan meunan cit kendaraan. Kendaraan nyang gèt mudah. Hana igrôp-grôp, hana icén. Hana icén-cén tiga tahun. Gèt akhlak jih. Ha. Nyoe kenderaan hana gét, guda hana gét peugah jameun. Nyan brôk, cén-cén, lé nyan keu lagée tayue jak. Man peue nyang ubé buet keusimpulan hak jiran. Ya. Tanyoe meujiran berakhlak. Siap ilée. Iban tapeugah kai keudeh lé nyoe. Ha. Nyoe mangat muoh ju. Hak jiran, laisa ka haqqul jiran kafful aza faqat, bal ihtimalul aza aidan. Fa innal jar idza kaffa azahu falaisa fi dzalika qada'u haqqin. Wa la yakfi ihtimalul aza, bal la budda minar rifqi wa isda'il khairi wal ma'ruf. Lhée macam, lhée peukara tanyoe di dalam berinteraksi ngon tetangga. Pertama, jangan menyakiti. Yang kedua, tahan disakiti. Yang keulhée, berbuat kebaikan. Nyan meunyoe tameuagama, taudeb meuagama. Boh tanyoe na tetangga, hana sakiti geutanyoe, na gét? Gét, kan? Watée tasakiti jih, tasakiti, hana ibalah, itheung keudroe, hana ipeumasalah, na gét ureuëng? Gét. Oleh nyan, macam kebaikan dilakukan geutanyoe, na leubeh kuah jak jok keu geutanyoe, na ibloe barang gapeue ibagi keu geutanyoe, na gét? Na galak ngon ureuëng tetangga teuh meunan? Galak kan? Nyang keudroe taju meunan. Droe taju. Peue galak teuh keu gob? Meunyoe bak gob ata gob galak, tapeubuet lé tanyoe. Meunyoe tanyoe gét akhlak, ata nyang tagalak bak gob, nyan tapeubuet keudroe. Meunyoe geutanyoe brôk akhlak, ata nyang tabeunci bak gob, nyan keuh nyang tapeubuet lé tanyoe. Nyan tanda brôk akhlak. Droe ni kheun-kheun keu droe ni lé gob na galak ni. Galak ni kheun-kheun. Ikheun barang gapeue ju jipeugah pi peusakét até, na galak ni. Galak até peusakét até. Teuikheun tayue teuh tumbon panin na buet lagée cenggok pong ya. Nyan galak ni. Galak. Teuikheun keu meunan. Hana, hana leubeh galak. Meunyoe galak, nyan ka aulia nyan. Nyang cukup benci teuh dihina tanyoe. Teutapi leupah galak tahina, tahina gob. Jadi, lhée boh hal nyan jaga. Hana panyang-panyang kan? Jangan menyakiti, tahan disakiti, lakukan kebaikan ke tetangga. Itu tetangga yang baik. Ha. Nyan meunyoe tetangga nyang gét, hana lé aneuëk ureuëng gasien nyang deuk geunaréh rumoh. Hana lé aneuëk yatim nyang terlantar. Maka timbullah perilaku sosial nyang gét di dalam masyarakat. Semuanya saling berbuat baik. Han karu di meulasah watée bageue breueh. Pakon? Leubeh keu gob pih jeuet, kureueng keu gobnyan pih jeuet. Icok tangan nyan mandum keu gob pih jeuet pih. Na karu? Ha, ureuëng laén pih meunan. Nyoe teuh meusapat inan, jangankan si talo siri han jeuet. Ha, nyan ha, kabeh karu. Hamba. Nyoe peurinci lom. Ha. Hak-hak jiran peugah lom. Jumlah hak jiran, phon watée meurumpok peugah mulai bisaleuem, bék takot. Bisaleuem. Óh lheueh nyan bék panyang-panyang that peugah haba. Standar mantong, bék keulewatan peugah haba hana piôh-piôh, nyan paké ujong teuh. Ha, leupah haba tu. Wala yutilu kalam. Nyang keudua, ha, peugah, wala yuksiru alaihi soal, bék lé that peue tateumeunyeung bak jiran. Tatanyong nyoe, watée geuneuk jak, ka tatanyong ho neuk jak. Watée geuwoe, tatanyong lé pane woe, dumpeue tatanyong nyan han geubi. Kadang nyang geudeungoe geusöm ka tatanyong. Nyoe kan? Nyang geuneuk jak rahsia, bak iteupeue gob, ka tatanyong-tanyong, ho neuk jak. Meunyoe geupeugah beubeutôi, rahsia. Watée geuneuk peugah hana beutôi, ka geumeutuléh. Kadang-kadang tanyoe teumanyong, hana peue teumanyong, padahai nyoe nyan. Oh, geujak-jak keudeh. Teuguji lam keureutah nyang pui dalam. Nyang bèk cit teudeungoe. Bèk le that pun teumanyong, jangan terlalu banyak mau tahu. Ha. Geutanyoe kan peureulèe tateupeue, ladôm si peureulèe tateupeue nyang brôk-brôk ka. Nyan hana gèt, ya. Ha. Lheueh nyan lom, watèe sakét jak kunjông, watèe musibah tajak peusaba. Ha, óh lheueh nyan sama-sama seunang, sama-sama susah. Watèe susah teutangga, tanyoe beususah. Watèe seunang teutangga, tanyoe, akai nyang kana kiban. Watèe seunang gob susah tanyoe, watèe susah gob seunang tanyoe. Nyan akai kana, nyan ata jeuet keudroe, hana payah meurunoe. Nyang bèk tapeugah ilôn hana meunan, hana tapatéh nyan. Sabab nyan akai bawaan manusia. Si hanjeuet sagai seunang gob, baru berhasil robah akhlak, berusaha berubah, baru berubah. Ha. Óh lheueh nyan lom, ha. Peue lôn peugah, meunyoe na salah, peumeu'ah, bèk deundam. Ha, bèk deundam. Kadang jih tuwoe hana that peuduli keu geutanyoe, nyan tapeuduli keu jih. Bèk deundam-deundam. Ha, oh, salah jih. Jih salah, bèk susah geutanyoe, nyang bèk geutanyoe salah. Ha, bèk susah geutanyoe. Nyoe jih kriet, tanyoe pih kriet, nyan ka kon tanteuk nyan. Bak jih na ibi. Bèk meunan. Ka hana ibi bak jih, tabi bak geutanyoe. Ka hana gèt jih, beugèt geutanyoe nyan nyang gèt. Jeuet meunan? Jeuet. Oke, nyan laju lheueh nyoe. Ha, ka tateumé syeuruga laju. Nyang akai-akai brôk beurakon beuh laju keudéh. Akai ka idong. Lheueh nyan peue lom peugah, "Wala yatatalla'u minas suthi ila aurati." Nyoe jameun peugah, bèk taék ateueh teumpat manyang. Jameun nyoe rumoh geupeugah jameun lagèe cor. Ya, bèk taék bak teumpat manyang, tajak jingeuk lam rumoh jih. Lam rumoh teutangga nyan bèk tajingeuk, nyang bi. Ha. Peue lom tajak jingeuk ata sesuatu nyang itôb. Jih sagai peuduek inan bèk deuh bak ureueng, dia kon tajak jingeuk. Nyan han geubi meunan. Han jeuet peuriksa-peuriksa. Geutam lam agama. Óh lheueh nyan, "Wala yudaiqu fi wadh'il jaz'i ala jidari." Kadang-kadang jih ipeureulèe ineuk peuduek bara ateueh bintéh tanyoe. Nyan jôk. Bèk peuduek-peuduek bara ateueh bintéh lôn, hana jôk ju. Jih kadang tapeugèt rumoh, hai peugèt, hai peuna tamèh laén di, ka jih bak tamèh tanyoe. Nyan jôk laju. Ha, nyang gèt meunan, beulatih, "Alhamdulillah, lôn ka membantu orang lah." Bèk susah teupeue ilèe ikat-ikat bak rumoh tanyoe, mengganggu rumoh-rumoh gob. Igob tamèh geubloe. Bèk meunan cara teumiké. Kiban cit, "Alhamdulillah, lôn ka bisa berbuat baik keu tetangga, merasa beruntung." Nyang ka gèt akai nyan. Jeuet meunan? Keu gèt laju. Lheueh nyan lom, "Wala yasubbul ma' fi manzilih." Ié nyang na bak rumoh tanyoe bèk taseuet keudéh u teumpat jih. Ha, bèk tabuka got keudéh lam lampôh jih sendiri. U rumoh nyan han geubi nyan. Ha. Lheueh nyan si meunan si bèk taböh brôk u halaman jih. Ha. Lheueh nyan meunyoe na jalan u rumoh jih tapeuluwa. Geutanyoe jalan lam gampông. Nyan nyoe lam gampông keu jeuet takheun teutangga teuh mandum. Nyan watèe lakèe jalan gampông, nyan bèk tapeusak pageue keudéh bak jalan. Meuganggu cara tanyoe. Kiban cit? Peuluwa. Keupeue? Tanyoe berbuat baik kepada tetangga. Nyan meunan ureueng Islam. Ha. Nyan kadang-kadang untuk peuluwah jalan umum, jangankan pré meupeubloe han kadang. Padahai, watèe seumpit jalan, jalan nyan keu keudroe seumpit pih, kon keu gob mantong. Tapi bak yo keuluwah keu gob, keu sidroe jeuet seumpit. Nyan akai geutanyoe nyang ka idong. Nyan jeuet beuh keudéh akai nyan, kon ureueng Islam keu lagèe nyan. Mampu batai untuk umum jak cok lampôh lôn pribadi. Nyoe meunan alasan. Untuk umum pulôn tanggong pribadi, ureueng meuiman ka meunan cara seumiké. Alhamdulillah, Pribadi lôn bermanfaat untuk ureuëng ramé. Lôn bahagia lôn, manfaat atra lôn kon keu lôn tok pribadi, tapi bisa bermanfaat keu ureuëng ramé, hinan bahagia. Na bahagia meunan? Nyan na pahala atau syurga. Ha. Nyang keu nyan. Oleh nyan lom, meunyoe tetangga geutanyoe na ijik beurangkapeue beurah, nyan bék takalon-kalon. Bék tamé mata ijik, ya. Mata dalam puatra ijik. Nyan han geubi, pura-pura ndak tahu ju. Ha, ijik, ijik, ijik geude. Bék mau tahu. Kan halôh that geuatô lé agama kan? Ya kan? Ha. Lheueh nyan lom, meunyoe tateukri na rahsia, aurat-aurat nyang teubuka, tatôb lé teuh. Ha, meuteuk ka tuwoe geutarek gorden. Adeuh teungoh hana geusôk bajée, meuteuk ideh dalam ka deuh aurat. Nyan bék hana tabantu, talhah ju ija luwa tatôb lé teuh. Ha, bék turut membuka, maksud jih, peue nyang geumalée lé ureuëng tetangga tanyoe, tanyoe ureuëng tôb, kon ureuëng buka rahasia tetangga. Ha. Tôb bak geuyue jaga rumoh. Ha, jaga rumoh. Tadi tetangga hana u rumoh, nyan geutanyoe pengganti pemilik. Tajaga bék cuncu. Meuseu na kai tamong kaméng, ireut aneuk mamplam gobnyan. Nyan hanjeuet han tapeurunoe nyan. Alah, punoe aneuk mamplam lôn ireut mata tetangga, nyan dosa tu. Tanyoe hana berbuat baik keu tetangga, nyan payah peroh cit. Ha, bék tajaga lampôh droe tok, ateueh nama tetangga jaga. Ha. Óh lheueh nyan trok bak aneuk tetangga, geuyue beusikap leumbut. Na aneuk tetangga tanyoe nyan harôh deungon kasih sayang. Yue sayang keu aneuk tetangga. Óh lheueh nyan, pulang. Meunyoe hana geuteupeue ileumèe agama, payah-payah peurunoe. Tanyoe na ileumèe agama, na teutangga geutanyoe hana ileumèe, ileumèe wajéb. Nyan wajéb tapeurunoe, meunyoe hana tajak peurunoe, dosa teuh. Na teutangga hana jitu'oh doa seumayang, geutanyoe tatu'oh. Hana tatem jak peurunoe, dosa. Atau hana taajak jak meurunoe. Aduh, bukan meurunoe, hai keu hana item meurunoe, ajak meurunoe, hana taajak meurunoe, dosa. Hai jak tameurunoe doa seumayang. Hai acara gét-gét, taib, dosa teuh. Man ka lheueh tajak han tem, nyan barô dosa droe tem ka glak teuh. Nyang bèk tabiarkan. Mai tanyoe na ureueng gineueng jih hana, tanyoe ka tajak beuet ngon jih. Na ureueng gineueng rumoh tanyoe syen hana geuturi lom. Hana geujak beuet, na tapakat? Hana. Meunyoe hana tapakat, dosa. Masalah han geutem jak, nyan jak nyan ka urusan tanyoe, urusan gobnyan. Urusan tanyoe pakat. Ka lheueh tapakat hana geujak, tanyoe ka na pahala pakat, hana dosa hana tapakat lé. Meucara pakat kon beubeutôi, beucara bacut. Maka tanyoe tamagèe deuh, tamagèe na. Kiban cara beugeujak dia mita pahala, phon pahala pakat. Nyang keudua, meunyoe geujak geupeubuet ata tanyoe pakat, nyan pahala lagèe meurumpok gobnyan keunan keu geutanyoe. Ha, maka nyan lakukan. Ha, nyoe bèk singoh meuseujid nyoe tanyoe ka tak beuet-beuet tiep mandum. Nyan singoh watèe ta-eu asai watèe talém droeneuh sabe deuh. Tapeugah idéh gampông jih, ureueng nyoe sit deuh lom. Ureueng that-that. Nyan keupeue tapeurupat, takah seuiet, na payah tapeuseuiet lé. Nyoe nyang klik-klik jih na peuseuiet hai droeneuh. Nyoe droeneuh ka jeuet peugantoe, tukang peuseuiet nyang klik-klik. I kamoe teungku hana meurumpok nyang klik-klik nyan meurumpok ngon droeneuh, meurumpok i blang, meurumpok i kidée. Nyan neucako. Bèk tanyoe mantong tatamong syeuruga, ureueng nyan beugeutamong di. Óh lheueh nyan tanyoe tamita pahala deungon tajak ureuëng laén. Meunyoe tajak beuet sidroe teuh, pahala droe teuh. Na 10 droe ureuëng laén tapakat jak beuet, lagée 10 droe kali pahala ureuëng jéh. Rhot keu geutanyoe dek na laba. 10 kali tapeubuet sidroe. Óh lheueh nyan tanyoe ka maté, ureuëng nyan geulanjutkan geupeubuet gara-gara geutanyoe pakat, pahala sabe na keu geutanyoe. Watée phon maté niet pahala tanyoe, watée dudoe-dudoe ka le pahala, pakon ureuëng nyang tajak-jak lé geutanyoe mantong udeb geuh. Maka teuga magen nyoe pulang ka teulat-teulat nyoe. Pakat ureuëng laén. Ramé mantong ureuëng hana seumayang, nyan laba tanyoe. Tagen. Pakat beugeutem seumayang, tinggai cok pahala dia. Jadi nyang lampôh-lampôh soh nyan tanyoe tagarap keu geutanyoe. Nyan na pahala tu. Teumasok jiran ilée phon. Nyoe keuh lagée nyoe geuyue lam Islam. Óh lheueh nyan lom peugah, nyan tu bak keunoe geuyue jaga. Bék tapeupanyang bangunan geutanyoe sehingga padé angén keu teutangga. Até tapeugét bangunan tanyoe su'ueng ruboh jih, nyan han geubi keucuali diizin. Ha, jih kadang peureulée cahya mata uroe, gara-gara tapeugét tanyoe ka seupôt hana. Cahya mata uroe nyang peureulée ka hana. Nyan tu bak keunan geutham. Yue jaga teutangga, keucuali diizin. Ha. Óh lheueh nyan lom meunoe, meunyoe tabloe sesuatu makanan atau sesuatu nyang diseunangi lé aneuëk tanyoe, nyan geupeugah geuyue puwoe rumoh beumusoh, bék ikalon lé aneuëk teutangga. Meunyoe sesuatu nyan digalak lé aneuëk teutangga, keucuali na tabagi keu jih. Arti jih trok bak keunan geuyue jaga peurasaan. Biasa tanyoe nyang kaya nyoe, na teutangga gasien. Macam tabloe keu aneuëk teuh, aneuëk ureuëng gasien jih teuh tahe jiklik bak mak, jiklik bak ayah yue bloe, tapi hana ngon geubloe. Nyan tanyoe nyang kaya-kaya nyan beuna peurasaan keu aneuëk ureuëng gasien, keucuali meunyoe ka tabloe keudroe bloe keu aneuëk ureuëng gasien jih. Meudeurita that aneuëk ureuëng gasien jih, watée kalon aneuëk ureuëng kaya lumpoe na. Cuman tanyoe han tatu'oh rasa kadang. Meunyoe droe teuh na gob hana, nyang tu'oh rasa, meunyoe droe teuh hana gob na. Maka trok keunan jaga. Kadang-kadang ekonomi nyan beda-beda. Jiôh beda antara sidroe ureuëng ngon teutangga. Aneuëk bak rumoh nyoe dumpeue na. Aneuëk bak ureuëng jéh sapeue hana. Anco até aneuëk nyan. Iklik bak mak, nyang jeuet geubalah cuma ngon geurok ie mata, hana ngon geupeutrok ngon aneuëk. Pakon iklik hawa ikalon jih ngon ni, pakon na jih hana muphom beda ayah jih ureuëng chik jih ngon ureuëng chik, ureuëng chik gob. Maka geuyue jaga. Ha, sehingga bék beudeh até aneuëk ureuëng gasien. Ha. Peugah teuk, meunyoe tabloe makanan, buah-buahan geupeugah, nyan jok keu teutangga. Ha. Meunyoe hana tajok, peutamong seucara rahasia bék na soe teupeue. Óh lheueh nyan bék ipeuteubiet lé aneuk miet. Ya, dia tapuwoe rumoh. Dudoe icok lé aneuk miet, ipeuteubiet, ipajoh ikeue ngon, tapi hana tabi keu, hana bi keu ngon, nyan tham bak aneuk tanyoe. Pajoh inoe rumoh, bék peuteubiet u luwa, meuhan bagi. Pakon anco até aneuk gob, hawa hana geuwoe geubloe lé ma lé yah. Ha, menyakiti nyang geukheun. Geuyue soe. Wala tu'azihi biqadari qadrika. Lé nyan bék sakiti sampai deungon keuretak-keuretik beulangong rumoh. Ureuëng magun keuretak-keuretik beulangong, that tu, that tu. Nyan meunyoe ka su beulangong, nyan bék sampai hawa teutangga tapi hana tajok. Kiban cit, trok bak nyan tajaga. Keucuali jeuet iteupeue geutanyoe tamagun, tamasak sesuatu, tapeugét sesuatu, teutapi na tabi keu teutangga. Teutapi meunyoe hana taneuk bi atau han sép tabi, nyan jaga bék sampai iteupeue, jaga peurasaan teutap. Watée neukalon-kalon meunan, na gét ureuëng Islam? Na gét akai ureuëng Islam? Meunyoe lagée nyan, kon damai udeb kan? Nyang keutok lagée nyan, nyan akhlak. Sabab geutanyoe barô geukheun berakhlak, selalu beretika, beradab, berhubungan dengan siapa saja. Ha, mulai hubungan pribadi dengan pribadi, suami istri, dalam rumah tangga, tetangga, kerabat, saudara seagama, nyan mandum na sikap lam Islam. Etika geukheun, ilmu akhlak geukheun. Nyang geubahas lam kitab tasawuf. Nyoe atra nyoe payah peurunoe. Wajéb peurunoe atra nyang wajéb-wajéb. Kira-kira uroe nyoe ilmu nyoe na meurata trok? Hana kan? Ha, itulah keujahilan. Maka geupeugah lé Nabi, "Binasa umat lôn phon bitarkil ilmi." Ipeulikot ilmu. Nyoe kah binasa. Bahaya. Bahaya dunia akhirat. Yang kedua, udeb nyoe hanya berpikir untuk mencari harta, kon cari ilmu dan beramal. Harta perlu, tetapi bék orientasi udeb hanya untuk harta. Harta nyan untuk kebutuhan, kon tujuan utama. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bissawab. Wa ilaihi marji' wal ma'ab. Mari sama-sama. إن الله وملائكته يصلون